Iti Masakbayan. Babaunan. Diyak kaya tagtatakaw ang babaunan. Diyak kaya tinakusit, kan diyak kaya tisadot. Wen, madam. Kan diyak pa'y kaya tinarawat ang babaunan. Madam? Nalawag ka di kan ka tinangag mo. Wen, madam. Sika ti sumukat ka ni Bakat Linda, gaputa dinan ka ba ilang trabaho. Ag tinulong kayo ka ni Angie ti trabaho di ti balay. Tati kayat ko, nadalos amin asuli ti balay. Nalawag ka di? Wen, madam. No adda madadaal mo agamit ti balay, ikisay ko iti sweldom. Nalawag? Wen, madam. Nalaing kamat gayam nga agluto, Felisa. Naimas day tasidaan alinuto. Sigurado ang magustuhan dagiti amo tayo. Asino tinangisurukan kay ti panagluto, Felisa, balasang ka. Day di nanang ko, nana. Isuda iti day di tatang ko. Dayte, kayat mo asawan. Imusayan dagiti dadakkel mo. Kasta nga rot, nana. Nagsinnaruno da api musay. Kasta gayam. Agmay-may sa kagayam, friend. Wen, Angie. Ala, anya nga rod. Kasta talaga ti biyag balasang ko. Agturong tayo amin dita. Nana. Ala, awan sa bali nga aramidam ita, no diti agur noong, para iti masakbayam balasang ko. Wen, nana. Dito'y tapay lang paraangan, Angie. Kadwaan nak dito'y tagpaangin ta. Wan, Felisa. Ay, oray siyak. Saan nakpay ang makaturog? Ay nak, nagmayat ti puloy ti angin ita Wan nga rod. Ha? Sir? Nangigak iti naman tayo at siya. Ato'y, sagagay sa tayo. Thank you, sir. Agyaman kami, sir. Diyak makaturog. Iso, rumarak kumay tayo. Hanggang nakita kayo mat dito eh. Iso, nagtimplak iti inuman tayo. Naimas, sir. Ag-istorya tayo man tidi. Kaya't ko amamuhan ti may papahan iti biyag. Ay, no siyak, sir. Ay, nakurapay lang ti panagbiag me. Kat, siyak ti katulungan tananang kuntatang ko para iti panagadal dagiti dua akakabsat ko. Sika ka dito inauna. Ay, uwan, sir. Kasta talaga nagiti inauna. Isulan ti agsakripisyo para kadagiti kakabsat na. Kat nagasat dagiti kakabsat mo. Gaputan na saya at kakabsat na. Uray kayat ko ti agadal. Angam, isudalatan at ipang pangrunak, sir. Nasaya at kakabsat, Angie. Sikahin mat, Felisa. Anya mo ti kasasad mo iti biyag. Agmay-may sa akon iti dayti ang biyag, sir. Kat pagyamanak laangan, tanaawatak diti balayo kas babaunan. Agmay may sakan nagbibiyag? Adak iti second year college, iti pimusay ni nanang. Iti dayta matla atawan. Pimusay mat ni tatang. Kastagayam. Iti damo ang nagpaayak a babaunan. Kaya't nakagundawayan ti amok a lalaki. Ngam nakatarayak. Saan ako na nagsubli ijay? Aging ka, anaawatak diti balayo. Nagloko man tayo tanga amo mo. Anya tinagan na. Tanaskin ang maikan iti leksyon. Saanan, sir? Bayan yun. Saan na pali? Tawan da, kas napasama kanya. Sigurado ka? Wen, sir. Ti pagyamanak laangan iti apo. Awan da, kas napasama kanya. Ay na.
Agyaman ak, makaturog ak matlaangan. O sige, maturog kan. Kandi kan natagari. Tamasinga ni Nana Linda. Itay pa'y anasingaak. Nana, di ka pa'y lagayam nakaturog? Nalukagak itay simrek kayo. Pasensya kayo, Nana. Mala maturog tayo. Tamasapa tayo pa'y nga agring inton bigat. Wan, Nana. Bakat Linda, kaano ka pumanaw? Ha, Carla, madama ti armusar. Mabalin ka diya sana dahi tatisa sa wumitisan. ita lang amin na nalagip ko, isa dinamag ko. Kat may sa apay nga gikat ni Linda. Kat matiksa pa'y matngagtrabaho. Ay, diyak kayatan ti bakat ababaunan. Iso nga rod ang nangalak iti kasukat na. Iso di Felisa. Saan ka pumanaw dito'y, Linda? Siya kon ti makamo iti sweldo. Senyor, Ha, Da kayo amin nababaunan dito'y balay. Manipod ita. Siya kon ti mangted iti sweldo yun. adya ti kayat mo asawan iti nasaum itay. Asi ka ti makaamo iti sweldo dagiti babaunan, Flavio. Uwim, siya kon. Iti anyaga po. Basta siya kon. Awan ka di pa nagtalat mo kanya. Nasaw kanyak ni Angie. Adi mo kanuit ite, tiusto asweldo da. Nang runa pa'y nga rod, tagpapaadal mo iti kakabsat na. Anya? Lagi-lagi pam, ano awan da babaunan. Awan ti katulungan tayo ditoy. Tasika, awan ti among maramiden. Nudi ti mapanaglang ay. Kasano? Di mo mo't kaya't at tumulong ak iti negosyo. Gapo tadyak magustuhan ti ugalim. Kanayon mo nga ungtan dagiti empleyado nga oreawan mading araramiden da. Dayta ka di atalaga ti rason? Wano, adakit di mat relasyon nyo iti sekretarim. Niya. Ay, bakit kan? Agbalbaliw kan para iti masakbaya. Masakbayak? Anya masakbayak? Kat nasaliwanwan mo tibiyag ko. Isa'y langit. Ada ka di masakbayam nga gururay ijay. Anya? No nasaya at aramid mo dito irabaw tindaga. Sigurado, nasaya at mo ti masakbayam ijay langit. Ang amnuawan ti panagbalbaliw mo dito irabaw tindaga. Sigurado asaan nga ijay paraiso ti Diyos. Ti pagnaedam iti masakbayan. Anya? Isong agbalbaliw kan, Carla. Naimbag man, takabaalan nyo, ti agisursur itilako yun, Nana. wan balasang ko. Sana bale, tamagatang mo't amin. Kana, presko, dagitilako yun. Pudno day tako na ang balasang ko. Oh, adto'y ti ikan aginatang yo, babalasang. Ay, adto'y magtibayad mi, Nana. Agyamanak. Naimbaglakit din, tada kayo latta ti mangbusat itilako. Swerte ti busat yaw. Talaga, Nana? Wan, babalasang. Ano kasta? Umay kayo lata dito eh. Tagumatang kami itilako yun, Nana. Apay ka di akanayon kayo agumatang itilako da jabakat kat nakangingida. Kasla kwartayo ti gatgatang yo ah. Ngamin, madam, kaya't mi at tulungan ni Nana Dominga. Iso agumat gatang kami itilako na. Ngamin, presko dagitilako na. Ngamin, numapan kami pala ija palengke. Iso pala taktak me. Ngamin. So wardan kan, Angie. Mangrugi ka man ako nakon. Nasken nga ibinsa-binsak, madam. Takno maawatan niyo.
Taanyo ti kayat mo asawan? Saan na ka makaaw-awat? Winmat, madam? Anya ti kunam? Ay, tikunak, madam. Nagpintas ka. Iso adikan agungot pa'y tapno saan nga agkurat-rat tarupang. Anya? Ay, sige madam tain naktulungan ni Felisa ije kusina. Iluto mi man ti ginatang mi nga ikan. Sinigang. Ay, Jack kayat Naimas ti lutuan mi madam. Di kan kumuntra. Apay ati mo ngamin inuray ni madam amang ibaga iti kayat na aluto ti ikan. Kinatsin ko idi agsasao. Diyak kayatin adeng ganti baga na pa'y friend. Anya akinats in. Di na pa'y lapinalpas ti ibagbaga na ngam nagsawa kon. Aha, kasta? Ngam apay adi mo pa'y danggan ti bagana. Kasanungot ngamin. No naluton ti kayat na, pagamwang taagungat. Arumbang ka no asaan akas jay ti linuto mi. Tadi nagayam kayat. Anya? Iso adjakon kayat adenggen no anya ti kayat na aluto. No anya ti lutuan ta, ison ati si Dana. Ngam no di na kayat, di saan laang. Agluto iti si Daan na. Sigurado a pagsasawan na ka manan. Wanong kabilan na ka. Jakmot itulok akabilan nak Ala, agluto tantap no malpasan. Dito'y ang mga Sir Hubert kan senyor. Isong agawaan tati agluto. Wen, Felisa. Kumusta ka, Sinsin? Itala si marungkar ka dito opisina. Uwan ka, Sinsin. Takayat ko kung mga agbakasyon ta. Nabayagan, tay naudi pa nagbakasyon ta. Sa dino ko ma? Ijay laon yun Iti ayan ti kabagyan tayo ujay. Okay, ibagam, no ka nagbakasyon ta. Ken, nasaya, no isurot ta dagiti babaunan iji palay. Tapno adagluto iti kananta. Nasken ka di pay. Agad na? Ay, saan ka kadi ang makabakasyon, ngawan katulong akadwam? Awin na, kasano ta makarelax, maawan mo't katulungan ta. Naimbag ko no nagpipintas dagiti isurot mo akatulong. Uy, nagpipintas da. Di namat kahit asawan, apagay-ayama mi da. Alang araw agbakasyon tayo. Sige, awan ba ko nakititayta? Isurot mo daan, Chicken Felisa, tapno makaaliwak sa damat. Naglalaingan dagita babaunan. Mama, kasapulak ida. Asino ti agluto iti kanan mi kani kasinsin Frank. No jak ida isurot. Lukas ta nga rod. Nas ka na makisayan ti sweldo da. Tasaan mo't aditi balay ti pagtrabahuan da. Ay, unay kang Carla. Talagang awan ti panagbalbaliw mo. Kasanun to nga tati masak bayam sa dilangit. Day tamanan ti ibagam. Mama, no kayat yo? Sumurot kayo mat iti panagbakasyon mi. Agaliwaksay kayo mat. Anya? Saanan? Ado ti pagnakita. Kala, iho, agbakasyon kay lata. Kaya't isurot mo daan, Chicken Felisa. Tapno makaliwaksay daman. Naisagana kung dagiti itugot mo akawas, Sir Hubert. Nasehat. Da kayo ka ni Anjing ay. Naisagana yung tirumba nga itugot yo? Uwan, sir. O sige, urayin tayo ni Frank. Tadya Ivan na tiaramatan tayo. Isulaki di daytan. Ala, agsagana kayo, Felisa. Uwan, sir. Hay, dagiti agraraman na babae. Simurot nakit din ka ni Hubert. Agad sakit ti panggap na nga agpaaram ka dagiti agkasinsin. Madam. Ngamsan da nga agbindot, gaputa Jack o manugot. Isuda ababaunan laang. Aha, saan na mabalin? Napintas da Chicken Felisa, madam. Kang runaan na nasaya at ti ugali da.
Saan adakas ti panagpampanunot da? Di mo ida ikalintagan. Makunak ang nagasat ti lalaki ang makatuluyan da Angie kan Felisa, madam. Gaputan nagagat, naanos, kan managasikaso da. Kaskada kayo, madam. Oray kanayo nyo ida pagsasawan, pagserbyan da kayo lata. Gapo ta masusuldwan da. Sa bale ti ugali da Angie kan Felisa. No may sa kadakwada ti mamanugang mo, sigurado ang naragsak kamulaan. Sumardang kan. Awan ka isaskan dagiti bagbagam. Pudno timbagak, Felisa. Agayatakan ka. Sir, di na ko maangawan iti kasta. Nabita pa'y anagamam mo. Kan may sa akla ang ababaunan. Saan ka apilita na mamati kanyak? Ngam, pangasim ha? Tadi na kumaliklikan. Kaya't kung may parik na ti panagayat ko kan ka. Hustuhan, Sir Hubert. Di ka nagsaupay iti kasta. Ngamin, sa anak matla ang mamati. Tada kayo ababak nang. Naglakayo la apag ang angawan dagiti kas kada kami. Anak ko rapay laang. Anya? Saan na kuman arabakan iti kasta, Sir Hubert? Diyak kayat ang mariribok ti biyag ko. Ada arapaap ko iti biyag. Kat kayat ko aton uyan. Tauray na kurapay aklaan. Ika gumaak ti makalpas to iti panag-aadal ko. Nasaya dahil ang arapa mo. Kahit si dadaan na katumulong kan ka. Tapno matunoy mo dahil ta. Saan na kuman arabakan iti kasta, Sir Hubert? Diyak kayat ang mariribok ti biyag ko. Ada arapaap ko iti biyag, kat kayat ko aton uyan. Tauray na kurapay aklaang. Ika gumaak ti makalpas iti panagadal ko. Nasaya dahil ang arapa mo. Kahit si dadaan na katumulong kan ka. Tapno matunoy mo dahil ta. Sir Hubert, Napunakan ka, Felisa. Amin ngayong pagakan ka. Nagtawid iti kaunggak. siyak amay salaang ababaunan. Anak ko rapay, agayat ka kanya. Saan na dahil ta tinakitakan ka? No di ka ti kinapintas mo. Sir, Ay ayatan ka. Ket tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Aday ka, Sir Frank. Nakalutotan. Urayan talaan yung dagiti dua, tamangan tayunton. Nakita ka nagturong da ija igit ti baybay. Wen, kasta ti kayat ni Kasinsin Hubert. Ti makapagwayas da kan ni Felisa. Anya? Hoy, Sir Frank Anya ti panggap na ni Felisa? Ay, di napadpadasin apagang angawan ti gayem ko. Tasyak ti makalaban na. Kinapudno na. Agayat ni Kasinsin Hubert kan ni Felisa. Day tatipudno, Angie. Sigurado ka? Hoy, amangan no pagay-ayaman na lang ti gayem ko. Sana kasta tao ni Hubert. Kinapudno na. Italaang nag-interes ni Hubert iti babae. Kasta? Sa bagay, sipod nagpaayak kadakwada, kat awan pa'y nakitak a babae akad kadwana. Wenno impasyar na lakuma ija balayda. Unanji. Ngamno ita. Na in love'n ni Kasinsin Hubert. Felisa, anya ti naramid yu kan ni Sir Hubert ija igid ti baybay. nagpagnapag na kami laang. Sigurado ka? Awan ti lips to lips napasama? Awan, apay ko mga ang lips to lips kami. Kat saan kami mat nga agayan-ayan? Sa bagay. Awan makunak ka ni Sir Hubert, Felisa. Ang bagay kayo. Hoy, alakid din.
Intan ijay igit ti baybay. Inta agbabad iti danong ijay. Makikinamat ta iti daluyon. Jak kaya? Oh, apay. Jak kaya tingumisit. Ha? Norabi inton nga aglangoy ta ijay swimming pool. Ken inton parbangonan ang mapanta aglangoy ijay baybay. At least, awan pa'y init. O sige, sika nga rod ti makaam mo. Madam, ayan dagiti babalasang ang nagpipintas. Apay agam-agam kanyak. Sino dagita tao? Dagiti dua a babalasang a babaunan niyo. Akan na ayon agumatang itilakok. Ay, Jack mo, pumanaw kan. Makasinga ka iti panagpainit ko. Amo, madam, napintas ka kuma, no saan ka akanayon nga agong unget. Kanayon akasla kumilaw dagita matam. Anya, Katilangam, kasla Dracula. mangsursuron ka kadi, isi ka bakit? Saan? Ibagbagak ti pudno. Kan, aday singasing ko nga aramidam. Tapno ad-adda nga agrup-rupa ka, a Dracula, madam. Mangsursuron ka kadi at talaga? Day takiday mo, nasaysaya at no ipatirad mo, nga ipangato ti ugod na, madam. Iti kasta, agrup-rupa ka, a Dracula. Kumusta dagiti anak mo, Linta? Saan ka di ako namiding at daan-daan iti asawa? Wan, sir. Kumusta damatan? Saan da ka kadingaw-awagan tapno kumusta da ka? Aw-awagan dak, sir. Tay lalaki nga anak ko, kat kayatnan nga agawit ak ijay balay da. Tasyak ka naw ti mangaw awer iti buridak da. Ngam sa anak ngamin akayat tay manugang ko, sir. Idulin na amin amakan, kan kanayon nak apasagidan. Ay, nagalasan ti ugali day tamanugang mo. Wan nga road, sir. Katjay mo't anak ko a babae. Kayat namat nga agawid ak ijay balay da. Ngam kaskas day adinak kayat tay asawa na. Papakpakanak lakano ijay balay da. Ay, dakas ti ugali dagiti na manugang mo. Kastang agpaisaw, sir. Iso nga idi ko na ni Madam Carla, nga ikatanakaon kas babaw na niyaw. Kat agparikutak no sa dino ti papala. Pasensya mo ni Carla. Tagas tsaya talaga ti ugali na. Iwan, sir, nairwa makaon. Saan ka pumanaw dito'y balay? Agpaay ka lata babaw na. Saan ka marigatan niti trabaho? Gaputa dadafilisa kan Angie akatulungan. Titinulungan nyo ti trabaho. Wan, sir, kat agyaman na iti kinaimbagyaw. O niya, Felisa. Ibagang pa dagiti kayat mo at pikas. Tagatangan tayo. Daloom amang gakan orange, sir. Angie, guston. Nagadun a prutas dagito ginatang da. Ala, gatangan tayo amin akayat yo. Ibagayo amin na kayat yo. Guston, sir. Adun dagito ginatang yo. Ang mga no di tayo maibos. Sayang. Maibos ko. Sika talaga, Angie. Guston, Sir Hubert. Sir Frank. Ang sublita yon i Jerry Sword. Manungal daw da Hubert ang nagbakasyon, Flavio. Nga maging gaita, awan da pailaan. Bayan, tag-enjoy da. Naglalainganan da kita dwa ababaunan. Tabapadala ang agaliwaksay, kat maswelduan da pay. Pagserbiyan daman ni Hubert. Isuda, timangyawa, titikas sa pulan na. Ay, madanagan ak Flavio. Ang mga numaysa ka dagiti babaunan, timanggargari ka di Hubert. Kat ada mapasamak ka dakwada, sa paikalay sa iti anak ta. Ah, Ha! Jak lakit di umanugot. Jak maklo na may salaang ababaunan ti ikalay sa ti anak ko. awan mabalin mo, no may sa babaunan ti pakaibatugan ti anak ta.
Anya humatdakas na. Ni Angie, awan makunakan ko na pinta sa balasang. Adadama na nga awan makunakan ni Felisa. Gaputan na pintas mutlaing. Diyak kaya mapasamak ti pagdandanaga. Igusugos ko ti rupa ti asino man ang manggargari ka di Hubert. Sir Hubert, doon nga aldaw tayo dito yung resort. Awan ka di ba'y plano yung agawin? Di mo ka di kaya tagbayag dito eh? Kasanon da Madam Carla. Amang ano saan akabaalan ni Nana Linda ti trabaho iti balayo. Sapay nagdakkelmat nga rod di balayo amalinisan. Talo akad sa aran. Anya? Amang ano nakakaasi ni Nana Linda akanayon nga ongtan ni Madam. Kanayon na ngamin nga ongtan ni Nana Linda. Gaputan nabuntog ka nung agonggonay. Ala, agawit tayo nga roda ninton parbangon. Wan, sir. Umdasan ti dua aldaw a panagaliwak sa iyo. Sige, sikati matungpal, boss. Sir, pampanunutat lang amin dagiti dadakkel mo. Awan mang plancha iti kawasda. Sapay inaldaw damat nga rut arumuar. Ala, wanen. Agawit tayo niton bigat. Ala, mapantang nga rot iti-igit ti baybay. Basta tiyaglangoy. Danunan ta, da Angie kan Frank. Sige, sir. Nagmayat na talaga ti agtugtugaw dito igit ti baybay, Sir Frank. Nagmayat abuy-buyaan dagiti daluyon. When Kaya't ko ti makikinamat iti daluyon. Ang mabutengak. Amangan no iguyod nak nga ipan iti tenga. Mabutang ka? When sir. Nangruna, katsakmat nga rod amu ti aglangoy. Ala, umay ka. Kibingan ka, tamapanta iti ayan ti daluyon. Saanan, sir? Tsak kayat. Umay ka kit din. Intan, igamak ti imam, tapno saan ka ngagbutan. Basta di nakibatan sir. Wen, di kag danag. Siyak ti makamukan ka. Kitaan da Frank kan Angie. Nag-inigam da iti ima. Kat makiayayam da iti daluyon. Anya di kaya't asawon ti panagigam da iti ima. Nag-holding hands da. Awan matdakas na. Kaya't kadi asawon da ita nga isudan. Kasi tinan mo na, awan dakas na. Ala, umay ka. Mapantay iti ayan da. Ay, di kaya't. Dito yaklatan. Sikati mapan. Tabuyaan kayo latan. Mabutang iti daluyon. Kumpat ka kanya. Tapno mapukaw ti buteng mo. Saan man, sir? Lakit din. Intan. Sir Hubert, amang ano maibatam ti imak Amang ano yanod na ti daluyon. Di kagdanag. Saan ka nga ibatan? Ay na! Agbagay kayo matgayam adwa. Sir Hubert, Felisa. Huwag na rod kasinsin. Agbagay kayo adwa. Una da kayo ka ni Angie. Agbagay kayo, met. Ayos! Kumusta kayo di talikod? Kasinsin Hubert, Felisa. Uy! Nakasadag ni Felisa iti abagan ni Sir Hubert. Sakat si aarakop mat ni Sir Hubert kan kuana. Kasinsin. Si kaman matiag maneho. Tadita kami man matlikod ka ni Angie. Magit iti panagmanehom. Wan, sige kasinsin. Enjoy! Nakadanon tayo dito'y balayo, kasinsin. Uwan ka sinsin. Ala, dumsaag tayon. Sir Frank, dumagas kabi tamangisagana kami ka ni Angie iti pagsangwan yung kasinsin. Ang merienda ka pa, sakbay nga gawit ka. Ay, kasladyak kaya't apanawan ni Angie. Si kakit dimot. Kasladitan agkita. Ala, dumsag tayo. Nasaya at matasimangpat kayon.
Hoy, da kayo ababaunan. Adaywan nyo dagiti agkasinsin. Madam? Bili ni Sir Hubert, amang isagana kami iti meriendaan da iti paraangan. Sakbay nga agawid ni Sir Frank, madam. Nagpaaram kayon samot kadakwada. Ay, uwan, madam. Boyfriend ko ni Frank. Anya, agraraman ka talaga ababaunan. Ay, madam. Saan asyak tinangaram ka ni Sir Frank, No, di kat iso tinangaram kanyak. Agayatak matkan ko na. Iso sinong bata kon? Agraraman ka talaga ababaunan. Sika, may kamang iti pamilya da Frank. Amay sala ang ababaunan. May sa kababaon nga agpaiso, madam. Ngam, napudno, ti panagayat ko ka ni Sir Frank. Tapno amom, pagayayaman na kalaan. Sige, madam. In kami pa iti kusina. Tamang isagana kami iti pagsangwan da Sir Hubert kan Sir Frank. Ala, agawaan nyo. Tama nga numatagtakandan nga agururay. Frank, sakbay nga agawid ka, kaya't ka kasarita. Apay ka di, auntie. Pudno ka di, nga adan nagkinaawatan nyo kani Angie. Ha? Kwa, auntie. Ibagam ti pudno, Frank. Kwa. Di kayag danag, auntie. Tapagay ayamak lang ni Angie. Oh, kunakon ka takas na ti planom. Tidang nga babaunan. Agraraman na talaga. Ipagarup na siguro ang napudno kakankwana. Saan, auntie? Pagay ayamak lang ni Angie. Ibagam ti pudno, Frank. Adda ka din nagkinaawatan nyo kani Angie. Kwa. Di kayag danag, auntie. Tapagay ayamak lang ni Angie. Kunakon ka takas na ti planom. Tidang nga ababaunan. Agraraman na talaga. Ipagarup na siguro ang napudno kakankwana. Saan, auntie? Pagay ayamak lang ni Angie. Kaya't kulapon ka napudno tinasaw ni Angie nga dan nagkinaawatan nyo. Ngam ko namot nga awan. Ngamin, iti ka dito apudno. Sigurado ang maamuan da ito'y dagiti dadakkel mo. Kat sigurado akapungtot na ka. Di kayag danag, auntie. Saan nakaseryoso ka ni Angie? Talaga apagay ayamak lang. Kalpasan ti amin. Panawak tumatlaeng. Saan ama ikariti may salaang ababaunan ama ikamang iti pamilyayo. Kastamoten iti pamilyami. Day tati kanayon nyo alaglagipan ka ni Hubert. Nasa Iraq itinangag ko nga imbaga ni Frank ka ni Madam Carla. Felisa. Anya timbaganan. Apagay ayaman naklagayam. Dinamag ni Madam Carla ka ni Frank. Napudno nga da nagkinaawatan mi. Ngam na ko na ni Frank apagay ayaman naklaan. Langgag mo akas na tinasauna? Wan, Felisa. Nagsakit matan. Gapo ka dito may saak lang nga babaunan. Iso apagay ayaman naglang ni Frank. Sayang, di pa nagayat ko kankwana. Angie. Diyak kaya na makita pa da tao. Nagbabawi ka na kiinagagkankwana di igit ti baybay. Tapagay ayaman naglagayan. Kumusta ti panagbakasyon nyo, iho? Naragsak kami, mama. Naragsak kayo. Adagijay babaunan ti kakadwayo. Naragsak da kadwa, mama. Ken asikaswan da kami anaimbag. Iho, kayat ka palagipan. Ano mga asawa ka? Kaday tay pada tayo abaknang. Diyak kaya ti may salaang ababaunan. Kasanon no may sa babaunan ti kayat ko, mama. Saan nababalin, iho?
May babain ti pamilya tayo no babaunan ket din ti pagtinagam. Jack ipalubos. Awan mabalin nyo, numay sa ababaw ng tika. Tinapatikan niya, kaya't nasaya at ugalin. Saan na babalin? Papanawak na gidya babaunan, tapno saan ka mailawan kadakwada. No kasta, pumanawak mat nga ro dito'y balay. Anya? Wan mama, pumanawak mat dito'y balay. No papanawam dagiti papaunan. Manangal lilaw! Diyak kayatan ti agayat! Uy, di ka man agbalin nga OA dita, Angie. Anya ka diti pagsangsangitam, Angie balasang ka. Ni Sir Frank, nana. Inalilaw na lakano ni Angie. Hidakas na. Naging inagag da pa iti-igit, diba? Anya! Nangag ko nga minanasauna ko ni Madam. Asan nakapod nung ay ayatan. Kun pagang angawan naklaan. Tinasaya. Agsabita kayo at mabalasang ko. Ta imposible akas ta ti aramidan ni Sir Franken ka. Nasimpot day di abaro. Nana. Awagam ni Sir Frank to kasapulan, Angie. Saan? Diyak kayat nga awagan. Kung diyak kayatan amangad ti boses na. Saan ko apat yan ang maaramid ni Sir Franken ka ti kasta? Di na maaramid ti kasta. Gaputan na singput day jay atao. Kaya't kakasaritay tinalapat babaunan. Anya ti ibagayo, madam. Kaya't ko nga alaamon ti amin abadom. Tapumanaw kan diti balay ko. Madam? Ket Jack kayat nga gipulong ka ni Hubert. Ha! Amok, Felisa. Ang gusto ka ni Hubert. Nga di ka kayat para iti anak ko. Madam? Isa pumanaw kan diti balay ko itamat laan. Tano di ka pala pumanaw. Siya ko na mismo ti magirwar ka dagiti badom kat ipurwak ko di tarwar. Sige, madam. Pumanawak, itamat laan. Pumanaw kan, Felisa? Sa dino ti papanam? Itindagos ti gayem ko. Ijay pala ang ti pagnaldak. Kabayatan ti panagsapol ko iti sabali apang gadak. Nukas na, sumuro taklangan kan ka. Adamot basit urnong ko. Agnegosyo talaangan. Anya? Wan, di uray aglako-lako talangan iti merienda nga isursurta. At least, awan amo ta. Bosta ti bagbagita. Awan ti mangbugbog kaw, kan mangtagtagibasit ka data. Angie? Hanggang napumanaw ta. Kasanon ni Nana Linda. Saan kan apumanaw, Angie? Awan kadwa ni Nana Linda. Kaasiman. Anya nga tano isurot tamot. Ha? Wanan. Kaasimot. Mangkita tayo langan iti abangan tayo atalo. Angie? Ay, mabit lang Tay nakayaban ni Nana Linda. Adda ijay hardin nga agsibsibog ka dagiti masetas. Ayabak, tagsasarita tayo. Sikay, sumuro taklaangan ka da kayaw. Husto ti ko nayo. Agnegosyo tayo laangan. Adamot basit urnong ko ijay bangkaw. Makatulong day jay. Oh, anya ti makunam, Felisa. Umanugotak itinakunan ni Angie, Felisa. Kano panawan nak ditoy. Sigurado akanayon naktumanin abugkawan ni Madam Carla. Di na pa'y kayat ngagmerienda. Di kayat na agtrab-trabaho aklat nga uray mabisina. Sige. Kasta nga ro ti aramidan tayo. Itamat laan. Pumanaw tayon diti balay da Madam Carla. Kasanaw da Sir Hubert kan Sir Flavio. Sapay nasaya at dakada tayo ababaunan. Anya ngay nga rod. Papanawan mo't ngamin ni Madam ni Felisa.
Di sumurot nana. Angie, Nana Linda, siyak laang ti pumanaw. Agbati kayon. Ipagpagapuyo kada Sir Hubert kan Sir Flavio. Saan? Sumurot kami kan ka. Agtitinulong tayo para itipagsayaatan tayo, Felisa. Agpakada akon, madam. Uray siyak, madam. Agawid akon ijay lugar me. Anya, nabayag a panawon ang nagpaayak akas babaon ninyo. Kat pagyamanak da ita. Naumaak mo tin nga agpapaay diti balayong, madam. Nang rona, takas kay lalyon akanayon nga ngr-ngr-ngr. Ngagsapsapol iti sikbaban na. Anya, Inkamin, madam. Nauma kami iti ugalim nga amo. Gaputabak nangkan, ilupit-lupit na kami ababaunan. Alaman, tapumanaw kami atalaw. Kita man kilaing mo ita tapumanaw kami. sino tinagko na pumanaw kayo adwa? Basta pumanaw kami. Tadimi kayat ti ugalim, madam. Ala, intan na. Agur-urayan ni Felisa. Auntie Carla, ayan da Angie. Apay nga awan da dito'y balayo. Pimanaw dan. Nila ang Felisa ti pinapanaw ko. Nagsimurot mo tandagit ay dua. Baka mo da itibiyag da. Auntie, amo ka din ni kasinsin Hubert at pimanaw da Felisa? Saan? Tadyak imbaga. Kan nakarwaran idi pimanaw dagiti babaunan. Apay nga na pinapanaw yo, auntie. Diyak magustuhan ti kinapasig ni Felisa ka ni Hubert. Ang mga nun ni kasinsin Hubert tinapasig kan kwa na, auntie. Amok day ta. Iso nga rod a pinapanaw kon. Nagsimurot ket din dagiti dua pay ababaunan. Sa dino ka no tinagturungan da, auntie? Ay, diyak mo! Awanan bibiyang ko! Nga uray pa'y maturog da iti igid ti kalsada! Jack, makontak ti cellphone ni Felisa, kasinsin. Oray siya kasinsin. Jack, makontak ti cellphone ni Angie. Amok la kumaapumanaw da ijay balayo. Tay nayabak la kumaidan ijay balay. Unay mat nga may ni mama. Hindi na kayat ni Felisa aparakan ka, kasinsin. Day tatiga po na. Saan ani mama ti masurot? No pakasaknan ti puso. Sa pulat ni Felisa. Sa pulan ta idaa. Kailiw kumutan ang makita ni Angie. Sapay ko tamakita ta ida. Ngam ti parikot. Sa dino, ti pangsarakan ta kadakwada. Ato ti inuman nyo agatas, Nana Linda. Agyaman nakbalasang ka. Ay, nabara ita panawang. Wingarod. Ay, makaikawa lang talaga, Felisa. Ngamin, nagdakkel abalay di pagnanaudan tayo. Ita, may salangan a kwarto. Sakot na barang agpaiso. Enton bigat, intay gumatang iti electric fan. Kan anusan tayon amay salang asilid ti ayan tayo. Pasensya kayon tanain ayo nakada kayo. Agbalinak adagan sa inyo. Di kay agsao iti kasta, Nana Linda. Imbilang da kayon nga ina. Isu asaan da kayo abaybayan. No kumatawel ka makiti pagtaangan dagiti anak kao. Di ko mga kumakadakwada. Kasanumot ngamin, Nana. Awan asi dagiti manugang yo. Kat dagiti amat anak yo. Paiturayan damat kadagiti asawa da. Un arod Angie. Ala, saan nabalin, Nana? Ada kami mat ka ni Angie amang ipatpatag kada kayo. Saan da kayo abaybayan? Sapay ko tagbiagak pa'y itinaunday. Tapno makitak pa'y tagbalin nga apo ko kada kayo. Angie! Anda ka di parikot? Kailiw po ngamin ni Sir Frank. Saan maggaya manapudno ti panagayat na kanya?
Amok, Angie. Ay, ayatan na ka ni Sir Frank. Saan ababaero day chay? Nasing day chay. Agpadadakin ni Sir Hubert ang nasingpot. Angie. Kailiw ko talaga ni Sir Frank. Kaya't ko makasarita. Iso nga awag aklangan. Tagsarita kami. Kunak manunuli ka mon. Kaya't ko akasarita. Iso nga awagak tagkita kami. Amwag tipod no arik na kanyak. Ngam no talaga apagay ayaman na. Ikarkarigat akong nalipatan. Madam, naimbag ta nakita ka dito ruwarti gate yo. Apay ajak makit-kita da Angie kan Felisa. Awandan ditoy, pimanaw dan. Ay, sayang. Sapay isulat ti swertek abwe na mano. Tamalako amin alako. Anya ka di dagitalakom, tagumatangak. Ikan apresko, madam. Ang inakon. Sagmabano talakom, tagumatanga. Ay, saanan, madam. Di ka kaya't alakwan. Taamangan no agmalasak. Anya, Sige, inakon. di mo kaya tagumatangak? Lakwan ka kuma. Ang saan mo't anasaya at ugalim. Sige, madam. Inakon. Na, Ingkalangan gumatang ijay palingke. No kayat mo, ti agsida iti ikan. nangan ka din, Flavio. Oo, nangan kami ni Hubert. Nangan kami ti restaurant. Anya, kat, apay asaan ka nag-take out iti ka na? Pangay pinapanaw mo dagiti babaunan. Baka mo kang agluto iti ganam. Mangsapulak iti sabali akatulong. Saanan? Diyak kaya. Sino nga ron dalos nito balay? Sika! Aramoy na mami na trabaho dito balay. Tangay pinapanaw mo dagiti babaunan. Nagpintas mo't tanday ito nangawisam kanyak a restaurant? Sir Frank? Angie. Manmano ti tao dito eh. Iswa dito iti kayat ko pagsaritaan ta. Sir? Jack makontak ti cellphone mo, tunggal umawagak. Iswa pagyamanak, tas ika mismo tinangawag kanyak. Sir Frank? Nangag ko nga mintay na ibagam idikan ni Madam Carla. Asaan ka anapunno kanyak? Kat pagay ayaman naklaang. Pasensyakan iti dayjaan hangag mo, Angie. Kan, pasensyakan, no di kan nasarsarong karan. At dangamin inasikasok iti negosyo mi. Sir Frank? Di na ko nawagan iti sir. Frank ko nang latan. Hangga po taagayan ayat tamat. Diyak ka mo? No kaayan-ayat ti pangibilbilangam kanya. Ha? Tasyak, ay ayatan ka unay idi paylaang, Frank. Ngamjak amo ha, no napudno ka kanyak wano saan. Ngamin, may saaklaang ababaunan. Di na ko nawagan iti sir. Frank ko nang latan. Gapo taagayan ayat tamat. Diyak amo, no kaayan-ayat ti pangibilbilangam kanya. Ha? Tasyak, ay ayatan ka unay idi paylaang, Frank. Ngamjak amo, no napudno ka kanyak wano saan. Ngamin, may saakla ang ababaunan. Napuno akan ka. Tinangag mo idi ang naisawang ko. Idi nagsarita kami kan ni Auntie Carla. Kat saan ang naimpusuan day jay. Nasa oklak tikas jay. Tapno sardangan na ko ni Auntie Carla. Frank, Matapobre ni Auntie Carla. Di nakakayat apara kanyak. Kan di nakayat ni Felisa apara kan ni Hubert. Ngam Angie, napuno akan ka. Nakasagana ak amang ikallaysakan ka. nga uray may saakla ang ababaunan.
Saan anas kanday ta? Katapno awanan ti parikota. Ituloy mo ti agadal. Ha? No agadalak? Kasanon dagiti kakabsat ko atultulungak nga agadal. Mas kayat ko nga isuda tinasaya at timasakbayan na ngam iti siya. Saan naparikot day ta? Agtinulong ta para iti pagsayaatan tayo amin. Frank? Ikalay sa ka, Angie. Kat awan ti uray asino ang makalapad iti dayta. No kasta, imbagakan ka ni Angie ti address, ha? Wen, kabisadok dito lugar. Gapo tataga dito'y dagiti daduma agagayam ko. Sir Hubert. Mabalin ka di rumulta. Ipakada ka kanina na Linda. Sige. Sikat ti masurot, Sir Hubert. Sige lang, baro. Rumor kayo. Maawatak dayta. Kat di mo baybayan ni Felisa. Awan makunakan kwa na, baro. Kat naragsakak para kan ka. No isaw ti makatuluyam. Agyaman nana. Amok alapod ni mamam kada kayo adwa. Ngam no napudno kayo kin ni Felisa iti tunggal maysa. Naragsak kayo lahat. Wen nana. Nasingpot ni Felisa. Talagang awan makunakan kwa na. Felisa, kunak lakit din saan ka na makita. Kunak no saan ka na masarakan pa eh. Sir Hubert, Ay, day tatipod no. sana ka maikarikan ka, Sir Hubert. Pinapanaw nak ni mamam. Gaputa di na kayat nga aginasidag tirik natan. Kat na ameris ko, anasay saya at laangan nga umadayo ka. Tapno awanin ti parit ko. Pasensyam ko man ni mama. Sapay ko, tadi ka agimula iti sakit tinakamkan ko na. Well, awan sakit tinakam ko. Gaputa na aklon ko asaan asika ti para kanya. Panghasim, dinukliklikan. Bayam nga ipakita. Ken iparit na ti kinapudnokan ka. May saak nga ulilan. Anak ko rapay. Ababaunan. Awan maipanakal ko kan ka. Kan iti pamilyang. Ti kinasaya ti ugalim. Day tatikas kanan, Felisa. No ita. Saan pa'y ati maipapan iti ayat ti ipang pangrunak. No di ka ti maipapan iti masakbaya. Asya ka may sa ababaunan. Adamat kayat ko arakpatan. Si dadana ka tumulong kan ka. At daaklat ta itilikudam. Awan parikot no agayat kayo man itibak ng Felisa, Angie. Tinapatag napudno kayo ititunggal maysa. Kasta ti kunan ni Frank kanyak, Nana Linda. Napudno ti panagayat na kanyak. Kayat nangagkalay sa kamin. Kablaawan ka, tanapudno ni Sir Franken ka, balasan ko. Ay, Felisa, amok nga agayat ka kin ni Sir Hubert. Nadlaw ko daytan, idi paylaeng. Kan uray ni Sir Hubert, agayat matlakan ka. Nasingpet dayjay aparo. Bak nangagpaiso, ngamsan amata pobre. Managtulong aparo. Nana, Awan parikot no sungbatam man balasan ko. Saan ani dunya karla ti parikot? Taamok nga inton agangay. Maaklon nan tumutlaeng ti amin. Nupay kasta, ipursigayem ti arapaap mo balasan ko. Ituloy yukin ni Angie ti plano yung nga agnegosyo. Wen Nana Linda. wan, Nana. Kanasaysaya at matlaang daytay umasinso kayo. Babaan iti bukod jaw aling eet.
Manulang abulan tinapalabas, Felisa. Ngam addan dimurasan to'y istor tayo. Nagadun tila ko tayo. Kan, nagpa-extension tayo pa yan. Tapno lumawa to'y istor tayo. Uwan, Angie. Kan adon ti Soki tayo. Ay, maragsa ka na unay, Felisa. Agano sa'yo laan. Awan pa panan na. No di ad-ad-ad as ti negosyo tayo. Kan, kumusta kayo ngay kan ni Sir Hubert? Ay, amo mo tadyak pa'y sinungbatan. Uy, sige ka. Amangan na makasarak iti sa bali. Ay, Ngam siyak. Hay, kayak ni Frank nagkalay sa kamin. Angum, saan pa anak kasagana? Urayan ka ha? Orayan na? Win no agkalay sa ka, agkalay sa aktumatan. Anya? Inyam amuna ko ni Frank kadagiti dadakkel na. Kat awan parikot kadakwada. Kunada ano asino ti kayat ni Frank, saan dan ang makibiyang? Uwen, naimbag ka ni katawan parikot. Ngam siya, nasungbatak ni Hubert. Sigurado ang mga ramid ni Madam Carla iti pamuspusan. Tapno agsina ti dalan mi iti anak na. Maawatan ka. Ngam, no talaga nga ay ayatem ni Sir Hubert. Sungbata mon. Saan nakaabaybayan ni Sir Hubert? Awan ka dit pa nagtalak mo kan kuana? Kasta ti kanayon na nga ibaga. Nga agtalakak kan kuana. Anya pa'y lang arutir urayam. Sungbata mon ni Sir Hubert. Apay kadi aman mano ka nga agawid diti balay, Hubert. Amo yumat nga dan nagatang ko abalay. Ket ijaya ko nga agdanaed, mama. Apay pay lang amin aging matang ka iti balay. Idinto ta nagdakkel to'y balay tayo. Asino ko mati agtawid dito'y no disika. Tagmay may sakalakat nga rod nga anak mi kan ni papa. Jak kayat apakibyangan nyo tibiyag ko, mama. Nangruna no may papan iti babae kayat kong ikalaysa. Nusungbatan nak to ni Felisa. Ikalaysa. Ket ijay kaming ngagnaed. Anya? Day talatan pagayatan nyo ti matungtong pal, mama. Agam do maipapanayin. Iti babaya kayat ko akatakunay na itibiyag. Siyak ti mangad. Naglalainganan na di Felisa ang mairanod iti kinabak ng tayo. Iso, apulos nga awan sa nikwana. Day tala kinabak nang nyo ti pampanunutan nyo. Adiyo kayat nga da sa bali ang mairanod. Pwes, kukwayo lang, mama. Jak makibiyang. Nagbalin ka na bastos nga inanak. Awan ng respeto, gapula ang iti may sa babaw nun. Uray may sa ababaw na ni Felisa. Ngam iso ti ay ayatek. Awanan sa bali. Agbabawi kadto iti daytoy nga inaramid mo. Ha! Manipod ita. Di kan kayat abakita. Saan kan nga gawawid iti balay? Laksidan kan nga anak. Managing bubukod kayo, mama. Kabalandak pa yun alaksiden. Gabot naman naging bubukod kayo. Sige, pumanaw kan iti balay. Kat saan kan nga agsubsubilbay ditoy? Nagsarita kami gani, Hubert. Pinapanaw mo kano dito'y balay. Kasta ti may parban. Nukasta pumanawak magmeron. Mas pilyak ti anak ta, ngem itisika. Aday tala kinabak ng muti karkarit mo. Anya? Napagsaritaan tayo din ti may papan kada Felisa kaniyo. Nakunakan ka. Asan tan napakibiyangan ni Hubert no may papan iti kayat na ngay kalaysa. Sa anak nga umanugon. Saan nakatungpalan ni Hubert? Gaputan na pudno ti panagayat na kan ni Felisa. Kadakan kan, nulaksidem nga anak. Uray awan anak kon. Nusubag tupay matlaan. Sige. Ti kinabak nang mo ti pagbalinem nga anak kanasawa. Tauray siyak. Pumanawak mat dito'y balay.
mapanak agnaed iti balay ni Hubert. Anya? No di ka pa'y lagbalbaliw. Saan mo amarik na tipod no aragsak iti kaunggam. Anya ti makunam iti da ito adiso. Nagpintas. Makapabang arte angin. Iti na minsan, inawis na ti gayem ko a babae iti da ito adiso. Kaya't na dito iti pagsarsaritaan mi, tanaw limat. Gayem mo a babae? Wen, ada parikot na. Kat kasapulan na ti kasarsarita. Parikot na ti boyfriend na, anang talikod kan ko na. Kasta ka di. Ang ita, isoda mo lang nagkatuluyan. Adada ita na di Manila. Ada negosyo na. Naragsakan tilin ng indang agasawa. Happy ending. Nasaya at mat. Felisa, among ka di, napay nga inawis ka dito eh. Tapno agpasyar. Tapno amuak, noon niya tipod no marikrik ng kanyak. Hubert. Ay-ayatan ka, Felisa. Hubert. Kaya't ko amang no ay-ayatan lang ka di, wano saan. Hubert. Ay-ayatan ka unay. Daytan. Felisa, Inarakot na, Hubert. ay-ayatan ka, Felisa. Ay-ayatan ka mat. Hubert. Kaya't kang ikanlay sa iti kabitan na panawan. Paikalay sa akin ka. Hubert. Iso da ito iti kunak a sorpresa kan ka, nasumbatan na. Nagpintas da iti abalay, Hubert. Nagpintas ti aglawlaw na. Da ito'y abalay ti pagnaadanta. Kwartak tinggatan ko iti da ito'y abalay. Nagtaon iti bukod ko alingat. Hubert. Kalpasan ti kalay sa ta. Dito'y tangag na et. Ngam. Awan ti rumbang nga pagbut nga. Di kaagbutan ka ni mama. Ken saan nga iso tilapad. Protektaran ka, manipod kang kuana. Hubert. Uy ka. Umunag ta, di na balay. Adto yung ti meriendayo, Sir Hubert. Nagyaman na, Lisa. Kumusta, ma'am? Di nakawagan iti ma'am. Gapo ta agpada ta ababaunan. May sakmat iti ababaunan da Hubert. Nasa ni Sir Kanyak dayta, ma'am. Ay na, nagpintas gayam ti kunam anobyam, sir. Ngam apay ngay, taitalaan nga impasyaryo dito. Sana bale, tanay pasyar kon. Ken dito ito nga agnan, kalpasan ti kalay sami. Ala, agmerienda kayon, sir, ma'am. Tainak ijay kusina. O sige, Lisa. Ubing pa iti babaw naman. Kaya't na ti agadal. Iso at tulong at makaadal. Nasaya at no kasta. Ken kasta mo ti plano ken ka. Tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Amin, ket ipaay ko ken ka. Basta pagsayatan. Sige, auntie. Agkape kayo pa eh. Agyaman nak, Frank. Nakapasyar kayo man dito'y balay, auntie. Gaputa kayat ka kasarita. Kayat ko nga ibagam kanya no sa dino ti pakasarakak ka ni Felisa. Ha? Ne, anya ti ibagayo kan kwa na, auntie. Kayat ko lang ang amaapuan no sa dino ti pakasarakak kan kwa na. Amangan matmusaktan niyo, auntie. Basta ibagam kanyak no pakasarakak kan kwa na. Ikariyo, asaan niyo asaktan, auntie? Sige, Agnanaad da iti may sang apartment, auntie. Kadwa na, dana na Linda, kanti kayan ayat ko ani Angie. kaayan ayat mo talaga ni Angie ababaunan. Huwan, auntie. Day tati kinapudno. Tiyawanan bain nga Angie. Talaga nga agraraman da ababaunan. Auntie, iti day ta pa nagsasauyo. Diyak kayatan nga ibaga no sa dino ti ayanda. Amangan no dang ranyo ida. Mabalin ka di, ibagam kanya no pakasarakak kadakwada. Kaya't ko ang makasarita ni Felisa.
Agnanaad da iti may sang apartment, anti. Kadwa na, danana Linda, kanti kaayan ayat ko, ani Angie. Kayan ayat mo at talaga ni Angie, ababaunan. Uwan, anti. Day tatipod mo. Tiyawanan pa in nga Angie. Talagang agraramanda ababaunan. Anti, iti day ta pa nagsasauyo. Diyak kayatan nga ibaga no sa dino ti ayanda. Amangan no dangram ida. Mabaling ka di. Ibagam kanyak no pakasara kadakwada. Kaya't ko ang makasarita ni Felisa. Anya ti ibagayo kan kuana, anti. Kaya't ko la akasarita. Saan ko adangran? Daytoy gayam ti pagkarkarit yo a negosyo yo, da kayo ababaunan. Apay, nangalaan yo ti pinagpuunan yo. Ta small grocery matan, daytoy istoryo. Da ka di Frank and Hubert tinagtaudan ti pinagpuunan yo. Saan mi apagkarkarit, madam? Ngam kwarta mi atalo kada Felisa ken Nana Linda ti pinagpuunan mi. Ket ita, immadon tila ko mi. No kasta, ti sweldo yo idi kada kami ti pinagpuunan yo. Kwartami ba't lang dayta? Wen, ngam pinaglingutan mi, madam. Nagtrabaho kami anaimbag kada kayo. Sweldo mi, madam. Nagkarit kang nagsarsarita, sika ababaunan? Gaputa sa bali ti tuno ti sa uyo, madam. Akas lakit din libre nga interview ti kwarta. Idin to ta naglingutan mi mat. Nagtrabaho kami iti husto iti balayo. Siguro, nakataptapo kan iti balayo, madam. Ngamin, awan ti mayat ababaunan nga agpay kada kayo. Ngamin, nagalas ti ugali yo. Sumardam kan! Ala, gusto daytan, Angie. Madam Carla, adda ka dinaskan nga ibagayo, taing may kayo? Kaya't ka akasarita. Sige, madam. Umay kayo. Mapantayo iti dayji abanda. Awan matatao ijay. Ijay tayo nga agsarita. Diyak kaya't asika ti makatuluyan ti anak ko. Iso nga adaywam ni Hubert. Amuklatan akasta ti sawan nyo, madam. Ngam sorry. Gaputan na pudno ti panagayat may iti tunggal maysa. Agraraman ka talaga. Ay ayatek ni Hubert, madam. Kat nakasagana ak apa ikalay sa kankwana. Saan to ang mapasabak dayta babaunan? Asika may salaang babaunan ti agbaling nga asawa ti anak ko? Ha! Saan ang mabalin? Ay ayatek ni Hubert, madam. Kat iso titong palag. Saan ada kayo? Napudno akan kuana. Kat isola ang tilalaki nga ayatak, tong palbiyak ko. Saan ka makaaw-awat? Sorry, madam. Ngam saan kong adayuan ni Hubert. Alain kay agenrol, ta ituloy yu ti agatal. Siya kun ti makaam mo iti negosyo tayo. Kasanon ngay dayta? Marigatan kayo lakit di dya store, nana. Mangkita tayo iti kadwayo iti store, nana. Tapno ada katulungan nyo ijay. Sige, awagak laangan tay doa ka anakak. Barang awan trabaho da. Sige, nana. Barang kayat dati umay dito ay tapno ada kadwayo. Wen, balasan ko. Makaritak nga agenrol, Felisa. Nasakit at talaga ti panagsasao ni Madam Carla. Wan Angie. Sa bagay, kabalan ta dayta. Iso sige, ituloy ta ti agadal. Kat ikagumaan ta ti makalpas. Wen man, Felisa. Makaritak at talaga iti panagsasao ni Madam Carla abak nang. Gaputabak nangan, tagtagibasitan na tayo latan. Wen, Angie. Tinasakit apa nagsasao ni Madam Carla. Kat pagbalinan nyo akarit iti biyagyo. Agadal kayo aging at makalpas kayo.
ipakita yu kankwana. At ibabaunan asigod at agtagibasitan na. Kat kabailan na ti agbalin a profesional. Uwan, nana, husto kayo, nana. Aramiden mi ti amin a kabaulan mi. Tapno makalpas kami iti panagadal mi. Adto iti kape. Agkape ta. Aliyaman na ka? Nakadagas ka man dito yung apartment ni. Gapo tayo oras-oras sa kailiw ka. Jack makaid na, no di ka makita. At adan amayin lavak kan ka. No kasta na kaisam ka. Sus, di ka man? Uwan gayam. Kaya't kaatulungan iti panagadal mo. Ibagam, no kaano ka ang mapanagentrawang takuyugan ka. Siya kung timakamu iti pagbayad mo. Anya? Arapaap mo. Arapaap kumatan. Diyak kaya't nga gastos ka para kanya. Mawatan ka. Ang bayanak lang. Bukod ko akwarta ti itulong ko kan ka. Sana kwarta ni mama. Hubert. Kat ni mama. Pangasim ko ma. Tadi ka gimulay ti sakit tinakamkan ko na. Amo ka makamiris tumatlaan. Kat pagbabawyan na dagiti panang paspasakit na kada kayo. Juan, di kagdanag. Saan tong agsakit tinakam ko kankwana? Ipagpagapukan ka. Gapo taay-ayatan ka. Ay-ayatan ka, Matt. Kat aramidak ti amin, para kan ka. Oh, naka-enroll kayong ngagpada, Angie, Felisa. Wen nga Rod, Frank. Di kay agdanag. Taagagat kami nga agadal. Rumbang lang Iti kasta. Maragpatyo ti arapapyo. Oh, kasano? Intay mang restaurant. Mabisina kon. Awan kwartami ka ni Felisa. Saan ka di, Felisa? Ay, ada kwarta kanchi. Ala, intay kit din. Intay mangan iti restaurant. Sabagay, uray ko naan mi nga da kwartami. Sigurado, ada kayong matlaang titaya. Katuna. Ala, intayon. Papa, kagurayo ka din ni mama? Tasaan kayo nga gaw awit iti balay? Naumag iti panagsasaw na. Bayan talaga agmay-may sa balay, tabarang makapagpanunot. Iso at ituyak pa ilang balay mong agnaed. Nataltal na ti panunot ko ditoy. Sige papa. Agnaid kay lata ditoy. Agingkat kayat yo. Gayam. Kano ti kalay sayo ka ni Felisa? Kaya't napay ti makalpas iti panagadal na papa. Sakbay ngagkalay sa kami. Sige. Noon niya ti kayot na naskay na suportara, amiho. Kumusta to store, Aldrin? Nasayat met, Felisa. Di kagdanag. Saan may abay-bayan to small grocery yo? Agyaman na, Aldrin. Awan sa baling agnuman iti daytoy. No di da tayo matlaan. Dakkel titulong na day ti anegosyo kada tayo. Wen, Felisa. Pudno day ta. Ano sa inyo nga ro di tumulong kanina na Linda, ha? Wen, Felisa. Awan pagdanagam. Mangrikop tayon, Aldrin, kaanakan. Wen, ante. Tani, rabin. Kanawanan gumatang. Agawit kayo latan, ante. Da kamin kininsan din do ti makamo dito eh. Wan kaanakan. Saan na bale? Tadamat sila dito istora pagturturugan mi. Da kamin ti agbantay, ante. Wan kaanakan. Kat sapay ko ma, tadiyo dadaulan ti panagtalak da Felisa kada kayo. Mawatan kayo, ante. Kaya't di kagdanag. Tasaan kami matadakas a tao kinidindo. Awan dakas nga aramidan mi dito eh, ante. Wan, ambok day ta kaanakan. Nasingpet kayo kinidindo a kaanakan.
Kumusta ti panagadal mo, Felisa? Nasaya at may. Sikat inspirasyon ko. Iso asay-saya ata. Felisa, Oh, inarakop na mo tan. gapo ta kahit